Dadeer di'ak maluk haree-na'in kanál Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Oras ne'e daudaun ita iha Parlamentu Nasionál. Hanesan ita hatene katak ohin dia 22 de junho 2023, nu'udar loron importante ida ba órgaun soberanu Timor-Leste nian, órgaun daruak Parlamentu Nasionál, liuliu reprezentante povu na'in 65 ne'ebé povu fó fiar iha eleisaun parlamentár foin lalais. Iha loron ida ohin, sira sei hahú sira-ninia servisu foun. Maibé iha ajenda importante rua mak sei hala'o ohin, katak iha dadeer-saan sei iha abertura husi Prezidente Parlamentu sesante. Depois iha loraik sei iha eleisaun ba Prezidente Parlamentu foun. Ida-ne'e maka ajenda importante rua ne'ebé sei hala'o loron ohin. I oras ne'e daudaun ambiente iha Parlamentu Nasionál, deputadu tuan sira, lejizlatura tuan sira komesa mai ona, sira komesa mai hodi halo preparasaun. Enkuantu oras ne'e daudaun deputadu foun sira mós ida rua komesa besik, hakbesik an ona mai iha Parlamentu Nasionál. I ita hatene katak ambiente iha Parlamentu Nasionál ohin dadeer, hanesan estrada públiku, polísia tránzitu komesa servisu dezde tuku 7 ho balu, taka dalan sira atu públiku labele asesu. No mós iha laran rasik iha resintu Parlamentu nian, iha nia laran iha seguransa, ekipa administrasaun Parlamentu Nasionál nian komesa halo preparasaun másimu hodi hasoru atividade ka serimónia ne'ebé mak oras-oras tan sei la'o iha Parlamentu Nasionál. Maluk sira, ohin loron ida importante tebetebes, tanba ita haree katak ita-nia reprezentante povu ne'ebé iha figura boot kuaze besik na'in lima, maka orsida marka prezensa iha ne'e. Ita hein sira mai ou la mai, maibé ita hein nafatin, tanba sira-nia naran iha ne'e hotu ona. Hanesan ita hatene katak sira na'in 65 ne'e iha mós ita-nia lideransa nasionál sira. Hanesan deputadu husi partidu CNRT maka deputadu Kay Rala Xanana Gusmão, husi partidu Fretilin mak deputadu Mari Alkatiri, no mós husi partidu PLP maka deputadu Taur Matan Ruak. Ita hein katak ita-nia deputadu sira-ne'e ohin sei marka prezensa iha plenária dahuluk Parlamentu Nasionál nian, hodi hili estrutura kompozisaun estrutura Parlamentu foun nian. Depois, husi ne'e mak sei indizita Primeiru-Ministru ida hodi forma nonu governu tuirmai. Antes to'o iha nonu governu, mak ítimu maka loron ohin iha forma kompozisaun estrutura Parlamentu Nasionál nian. Maluk sira, ida-ne'e de'it maka aprezentasaun badak hato'o ba ita-boot sira atualidade dadeer nian. Keta haluha sintoniza nafatin transmisaun sira tuirmai.